Yes, les ocho. Bueno, sí. Dus e ora ei, nos a kohe den e sentido ku Adam ta tin ku traha kuida e hòfi. Den Génesis dos dje sinku nei e ta bis'é bin erbou. Anto e ora ei Dios a duna nan e liber, kual tabata un be pa siman, ku nan mester bin adorá riba e di shete dia. Anto einan nos a keda, nos a deal kuné siman pasá, anto mi ta kere ta bon pa nos djis bai bèk un ratu Génesis dos, anto pa nos wak e pida ei atrobe. Génesis dos, mi wak, sí, Génesis dos ocho, Génesis dos ocho. E ta bisa, I Señor Dios a planta un hòfi parti pariba na Eden, i ayanan el a pone e hòmber ku el a forma. Kimen, Dios a planta e hòfi. Dus, bo maginá bo e hòfi a kuminsá krese, dona, haña tur su kosnan. Anto e ora ei, versíkulo diesinku di Génesis dos ta bisa, I e ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di hòfi bo mag kome libremente, oke, etsetera. Dus akinan nos a mira e trabou di seis dia. Anto, tur ruman por lesa Génesis dos, versíkulo dos i tres. Génesis dos, vers uno, ah, sorry. Génesis dos, vers dos i tres. I ariba e di shete dia nos a kaba su, Dios a kaba su trabou ku El a hasi, i riba e di shete dia El a sosegá di tur su trabou ku El a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei El a sosegá di su trabou ku Dios a krea i a traha. Ok, men di Dios a forma, esei ta e trabou, e trabou, el a forma tur kos den seis dia, i pa bo mira ke men di si Dios a traha sosegá riba e di shete, nos tambe ta traha sosegá riba e di shete, ke men pa bo mira un ehèmpel ei, eh, manera Dios ke p'e bai òf e mes tambe ta hasié. Jesus no ta hasi un koke, bisa un koke mi ta hasi. A mir'é? Dus Sí. si, si e traha seis dia, e ta duna nos tambe pa traha seis dia. Si e sosegá e di shete, nos tambe ta sosegá di shete. Laat nos wak dikon. Génesis unu, um, laat mi wak. Génesis un binti shete. Tin ruman ku ke lesa? Génesis un binti shete. I Dios a krea hende segun su mes imágen. Segun e imágen di Dios, el a krea hende, hòmber i muhé, el a krea nan. Juist, hòmber i muhé el a krea nan. Ke men di? I nan bo ta mira ku el a traha nos den su imágen i semehansa. Right? Ke men di? Den den loke e ta. Dus pa loke ta trata karakter, hasi i karakter. Right? Dus kustumber, hábitonan. Dus el a el a traha nos asina tambe pa nos kana den e mesun kustumber, mesun hábito, mesun konan. Dus si Cristo a sosegá di su trabou di seis dia, nos tambe tin sosegá di nos trabou di seis dia. Ok, awor laat me haci un pregunta. Um, boso tiene te bisa bo, ok, si henter mundu, un te con ehempel, chauffeur di bus. Si tur chauffeur di bus ta traha seis dia, sosega riba e di shete, anto ta ken ta core bus awor? Tin ta puntra, eh? Ken lo core bus awor? Si tur Koredó di bus tin bia mester puntra bo e tipo di kosnan ei. Si tur koredó di bus disidí di no ta traha riba e di shete dia. Ken lo hasi e trabou? Ki ruman ta pensa di un pregunta asina? Pero Dios a bisa tambe ku e dia ei ku ningun hende no mester traha, ni bo kriánan ku ta den kas, ni bo buriku, ni bo Baka. ni nada di e kosnan ei. Dus niun hende no mester hasié. Juist. Korekto, e ta un mandato e ta. Anto, es mas, si akaso mi e shofèr di bus ta sosegá riba e di shete dia, souiso lo e ta bishitando tambe un iglesia. Dus, si e ta kore mes, e ta kore pa traha, pa kobra. E ta bisa, Hola, mi pasa buska hermana Esmeralda, dobla djei, kue ban di tal kaminda buska hermana Lilian, despues pasa buska Steven, despues nos tur ta bai misa. Right? So e awor e ko a kambia. Paso, sorry, e ta un kristian. E ta warda e di shete dia. Dus e ta traha mas riba e di shete dia, kibrando Dios su mandamentu. Anto si tur shofèr di bus ta un kristian ku ta warda e sabat, gloria na Dios! Right? Pasobra e ora e mundu ta sa ku no, awe ta sabat. Ok, anto si e kore mi e ta kore sin kobro, so e ta e ta sepa trabou riba e di shete dia. Ok, dus mirando esaki mi ruman stima, laga nos djis wak un ehèmpel, Lukas kuater, nos wak Lukas kuater un ratu. Ok, so si tin un hende ke lese, versíkulo dieseis. Sí, dale no, esun ku tin. Sí, tin hende tin? Sí. Ja, Lucas 4. 16, sí. I el a bin Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha. I manera tabata su kustumber, el a a bai den snoa riba dia di sabat, i a lanta para pa lesa. Juist. Nos a mira ke men di manera tabata su kustumber. Pasobra dikon? Pasobra den kreashon e ta tin e kustumber. El a traha seis sosegá riba di shete. Hesus ta ta ora el a bin komo ser humano, e tabata un karpinté, e tabata traha. Right? Pero despues e e ke men ta traha henter e e e e komo bisa ku ei? E di shete dia tambe ta traha den siman. E ta yuda su mama, etcetera. E ta un karpinté. Dus Hesus tambe traha. Pero el a sigui e regla di sosegá riba e di shete. E di shete ta dediká na Dios. Ok, laga nos sigui wak un otro ehèmpel. Éksodo 20, un beki nos nos a kue, despues nos ta bin bèk riba Éksodo 20. Ta hopi duidelijk, Éksodo 20. Ya, ta si tin un hende kere ser, vers 8 te ku 16, hasta te, mi 16, te ku 11. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor boso bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Sigui. Ey, nada bo. Dus, nos ta mira versíkulo 11, Seis dia Señor a traha shelunan i tera. Ok, anto e ora ei el a bendishoná dia di sabat, santifiká i sosegá. Riba dje manera Génesis 2 vers 3 ta bisa. Ke men ke tu bai ta ku e siklo, sorry, ke tu bai ta ku e siklo di seis dia i sosegá riba e di shete. Oké, dus awor aki e ta duidelijk pa mira ku asta Cristo Hesus a hasié. El a hasié den komienso, el a siñ'é i e mes tambe a vòlg e kustumber ei. Ora nos a mira den Lukas kuater dieseis. Ok, dus pa bo mira ku e ta bisa un kos ku e mes no ta hasi. Ok, mi djis un rato. Ok, dus e ta sigui bisa, e bèrdat di e sabat aki mester ta un eksperensia òf bira un eksperensia semanal. Mi ta midi swak, un rato algu aki. Ok, si mi lubida un rato, Isaías 6, 6. Ya nos por bai na Isaías 6, 6. Kom, kom bij papi, bin. Pak je schoenen, pak je schoenen. Isaías 6, 6, i mangu por qué? Versículo 22 i 23. Isaías 6, versículo 22. Oh, Isaías. Para mí es un ratito. Ya. Sí. Tranquilo, Sam. Bon? Sí, asina, Isaías 6, 6, 22, 23. Pasobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo ku lo mi traha lo permanesé mi dilanti, Señor ta deklará, asina boso desidientenan i boso nòmber lo permanesé. I lo ta e i lo ta di luna nobo pa luna nobo i di sabat pa sabat ku henter humanidat lo bin pa buig mi dilanti, Señor ta bisa. Oké. Dus, di luna nobo pa luna nobo, di sabat pa sabat, henter humanidat lo bin buig mi dilanti. Ke awor, mi a pone un ehèmpel di e shofèr di bus, pero aki nan ta mustra bo henter mundu lo bin buig. Ke men no ta shofèr di bus so. Ah, dòkternan, pasobra ya den shelu no ta bai tin niun malesa, ni nada, niun aksidente tampoko ni nada. Pero e ta mustra bo fe si ta den shelu, e mester ta riba tera tambe. Nan ta bisa loke ta mará den shelu ta bira wòrdu mará riba tera òf loke ta mará riba tera ta wòrdu mará den shelu. Dus pa bo mira ku men ku Dios a warda su sabat, E tambe a hasié ora el a bini abou, i nos tambe tin ku hasié, manera el a bisa den Éksodo 20. Pero aki ta bisa henter mundu ke men tur kristian mester warda e sabat. Right? Anto, segun nos ta bai den estudio, nos ta bai amplia riba e sabat aki, nos ta bai mira. Bo su Abi? pregunta atrobe ta, Sigur, un ta sigur. Isaías 6? 66. Ah, shete seis. Sí, mi No, ke no, pen. seis, seis. No, Seis, seis, seis. Seis, seis. Ok, sí, danki. vers 23, vers 23. Sí, dus henter humanidat lo bini i buig su dilanti, òf adorá e Kreador. Ke men den ora ku nos e tera nobo no tin kuenta di Hendenan ku no ta warda e sabat, sino tur ta ward'el e, dikon pasobra e sabat tin di ber ku adorashon di e Dios ku a krea e shelu, e tera, e laman i e fuentenan di awa. Ke men? Nos ta bin adorá e komo Kreador, esun ku ta duna nos salud, bida, esun ku ta proveé pa nos durante henter e siman, ta esun ku nos ta bai Sí, esun ku nos ta bai adorá. Ok, dus nos ta kue Isaías seis seis. Isaías seis seis nos ta kaba di kue vers 22, 23. E ta bisa, Dus e bèrdat di e sabat aki mester ta un eksperensia òf bira un eksperensia semanal. Kiko ei ke men? Ki men un eksperensia semanal? Bo la mi hasi pregunta un ratu den kortiku. Ta sabat so nos tin ku adorá Dios? No, nos tin ku adorá Dios tur dia, pero e dia Dia ei. spesial ei nos tin ku kòrda e kreashon, kiko el a hasi pa nos. Sí. Anto nos tin ku hasi pasa henter e dia ei kuné. Asina mes, juist, juist, juist. Henter siman. Right? Seis Sí. dia bo mag traha, pero seis dia bo tin un kòrda ku ei, Dios ta proveé pa mi. Bo sa kuantu hende no a lanta awe? Amen. Òf ku a lanta sí, pero malu nan por a bai traha. Un doló di kabes, un doló di stoma, un, no, mi ta kòrda un bia rumannan, na Kòrsou, mi ta tabata na Kòrsou un dia, ku e pasa mi un bia so, anto mi ta kere ta ta un gas. Maya, pero ya, tu be mi ta tene hende papia di gas, pero mi ta kere ku te koi maya. Te koi a sera mi, no? Ke men di, bo kon mi bisa, mi por a ni sinta, mi por hasi nada, mi a keda di krem. Úniko forma mi ta sinti ki alivio. Ke men dobla riba kama. Aram di suerte. Sammy, kom. Ah, daar is je jas. Daar is je jas. Pak voor papi. Pak je jas voor papi. Daar. Kijk, hier, hier. Hier, hier, Sammy. Hier, daar is je jas. Daar, weg koe, weg koe. Daar, daar. Ja. Daar is je jas. Is un, un minuut, Ja, des. Zo, eventjes. Digo, papi. Sí, nos ta bek, rumannan. Steven, mi por puntra algo? Sigur, sigur. Den e seis dianan ei fe ku Dios a krea, e den e seis dianan ei tambe el a traha e plan di salbashon? Eigenlijk e plan di salbashon ta traha nan hopi promé kaba. O promé ku tur kos kuminsá? Sí, dikon? Pasobra, òf mihó bisa asin, Dios a regel e antemano, e ta zona un tiki straño, Pero dor ku Dios eigenlijk konosé fin fo'i komienso. Anto ya el a mira kaba ku esaki ta lokual ku ta pasa. E a kuminsá su splik'é ke men, Ba, Dios ta mir'é, pero e no por, laat mi pone asina aki. Mi mas si bo pone den forma fácil. No, no, laat mi lag'é manera ta. Mas Dios sa kiko ta bai pasa. El a a e plan di salbashon ta tei pa ora ku e kos pasa. Ta na e momento ku e kos a pasa, e plan a aktivá. Right? Ok. E plan a Ja. aktivá, pero e ta tei kaba den e sentido ku Dios sa kaba ki ta i pasa. Dus e ta un tiki straño pa nos mente di ser humano, pero nos ta kaba di komprondé ora ku nos ta den e huntu ku Dios, ora ku e bin buska nos. Den su segundo binida, dus e ideanan nos ta bai komprondé sierto konan ku awor nos mente chikitu no por kapta. Pero e plan ta traha si fo'i des un prinsipio. Beibel tambe ta splika esei. Ku e ta e tabata traha kaba. Awor so promé ku Adam ku Eva peka, ya Dios a spièrta nan kaba pa tene kuidou e enemigu ta ei. Ora el a sali atvertí nan, pero ya, ta e hende ta skohe, eh. Dios no ta fòrsa un hende, e ta duna e hende opsi. Anto pa e hende skohe pa amor p'e. Por eso Dios ta Dios di amor. Ta un Dios di obligá niun hende. Ok. Dus, punto ta, e tabata desde un prinsipio. E tabata ta. Ok, awor, pero laat mi bin bek tòg riba e parti ei. Nos ta bai studi'el esí, pasobra nos ta bai mira ku den e plan di seis dia ei, òf den e kreashon di seis dia, sosegá riba e di shete, nos ta bai studia si e plan di redenshon den dje. Pasobra e ta tambe e plan di redenshon. Nos ta bai wak esí. Tòg e e ke ke nos ta bin bèk riba dje. Stay tuned. Segun ku nos ta bai studi'el, nos ta bai wak e plan di salbashon den e seis dianan i e di shete. Ke men stay tuned. Awe nos den es lès aki si mi no ta bai tok'é, pero nos ta bai den e otro lès nos ta bai den dje. Ok. Dor ku esaki tin un otro pida kos den dje. Ok. Dus e sabat eigenlijk mester ta un eksperensia semanal. Dus algu ku bo ta kana topa. Kana topa kuné. E ta bisa, ora ku Adam i Eva wara e sabat, esta e promé sabat, nan a ward'é Pasó nan a kòrda i sa ku Dios ta e Kreador di tur kos, for di e promé dia di siman te na e di seis dia di siman. Dus fe djadumingu te djabièrnè, nan a keda kòrda òf mira e obra kreativo di Dios. I esaki tabata fresku fresku den nan mente ora ku nan a komprondé i sa, pa medio di fe, Nan a kere ku Kristu ta e Kreador i nan a sosegá riba e di shete dia di siman. Oke, dus nan a mira tur loke Kristu a traha, forma, etsetera. Dus nan a bini adorá Hesus riba su dia santu. Oke, awor, Dus, e ta sigui bisa, nos tambe mester wara e di shete dia santu, paso nos ta kòrda ku Kristu ta nos Kreador. I no solamente esei, pero nos ta kere tambe pa medio di fe ku Kristu a hasi tur kos i a kuida pa nos for di djadumingu te djabièrnè riba e di seis dia. Ok, dus p'esei ora bo yega seka, nos bisa si nos yega djabièrnè ta wòrdu yamá bíblikamente dia di preparashon, dus bo ta prepará pa bo enkontrá ku Hesus riba di shete dia. Amen. Hesus ta warda nos brasa abrí riba su sabat. Bo imaginá bo esei? Brasa abrí riba su sabat. Ok, mi yunan a traha seis dia, laga nan bin sosegá seka mi eu. Di bèrdat? Ok. Pues, Kristu a bendishoná i a warda nos seis dia, i p'esei riba e di shete dia, nan bisa, i warda un sabat, nos ta warda un sabat den Kristu, riba su dia santu ku el a stipulá. Pues, Kristu tin un sita ku nos riba e di shete dia. Ok, nos a lesa hoy Éxodo 20, versículo 8 te ku 9. Nos a lesa e kaba, seis dia bo mag tra i hasi tur bo trabou. Ok, dus nos a kue un di e puntonan ta den Éxodo 20, versículo 8 te ku 9. E ta bisa ku seis dia bo mag traha. Ok, bo mag hasi trabou. Anto esei ta nifiká yori ku bo tin di warda e sabat di shete dia kaminda Hesus ta nos Kreador, el a duna nos bida pa traha seis dia, djadumingu, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, i asina pa bo bin ador'é riba e di shete dia. Ok, si nos lubida esaki, Automáticamente nos no por haci nada otro di ricibi e marca dje bestia. Ok, awor, kico ta e marca dje bestia? Pregunta. Kico ta e marca dje bestia? Manda kere. Ken bo ta adorá? Abli? Ken bo ta Ken adorá? bo ta adorá? Ok. Sí, kiko mas? Kiko ta e marka dje bestia? Nan sa kiko ta e marka dje bestia? E djadumingu tin marka di bestia. Ok, djadumingu tin marka di bestia, ok. Sí, kiko mas? Ok, kon mi por sa si djadumingu tin marka di bestia? Pasobra no te dia Dios a sosegá. El a traha seis dia pa e siman, e di shete dia el a sosegá. Anto e djadumingu ta e promé dia di siman. Sí, e promé dia di siman. Ok, sí, te men di e no a, of mihó bisa, Dios a pone di shete, pero enemigu a pone di dje, ya eigenlijk e promé dia di siman tambe ta di Dios, pero enemigu a pone un otro dia na lugá di e dia di Dios, pa hende adorá. Entonces el a traha un trampa ei, ke men Dios a pone di shete, e a pone promé. Pero el a cambia e oranan tambe, toch Steven? Sí, el a cambia e oranan tambe, pasobra a lo menos si bo no cay den e trampa di di e prome dia di siman, anto bo ta cay si den e trampa di guarda e sabat di un ora lat caba, ke ya sabat a drenta caba. Ya bo mira e trampa ya, seis e aña bo di esun y ta aña bo di e otro. Dus el a kambia e tempu, Beibel ta bisa, i tambe e lei. Hopi importante. Ok. Dus, si e di shete dia ta e dia di Señor, e enemigu a kambi'el, pone su trampa pa hende warda e promé dia di siman. Kiko e enemigu no ke pa nos haña e ora ei? Sera ku e dia skuif e? E no ke pa nos haña E deskanso. seyo. Oh ja, e seyo tambe, uiteindelijk. E no ke pa nos haña deskanso den Cristo Jesus. Dus den otro palabra, si no tin deskanso, bo ta keda kansá. Right? Bo ta keda kansá, bo ta keda ku den bo kondishon. Bo ta bisa mi sí, Steven, pero e ora ei tin un sosiegu tòg, no mete riba un otro dia. Sí, pero riba e dia ku Dios no a bendishoná, no a santifiká i no a sosegá riba dje, mete un otro, wak, pero bo kambi'é, ya e no ta e kos mas. Right? Tin hende por bira bisa bo mesun kos, ya, pero m'a kasa, m'a kasa ku un hende di un mesun sekso. E ta bisa bo, ya, pero ta matrimonio e ta. Manera e di e tempu nan a saka un slogan di e e kon e koi di e gaynan, nan di love is love. Bo a recorda e e koi? Love is love? Yes. Sí. Sí. Eh, amor ta amor, ke men di no no ta importa ke ta mesmo sexo ku mi, amor ta amor. Right? Anto, ora bo wak ke tambe mesun kos, nan ke men di sosiego ta sosiego. Pero, e ta e sosiego di shete dia? No. E ta e matrimonio di Dios? No. Kema e enemigo falsifiká tantu e Sabat, tantu e matrimonio, ku ta dos prinsipio for di promé ku piká drenta. El a falsifiká. Awor, un hòmber ku un hòmber e por traha yu? No. Un muhé ku muhé tampoko. Dus den otro palabra e e sexo ta inefisiente paso e ta gewoon un placer pero e no ta hiba na nada uiteindelijk ni e no por hiba na nada mesun cos e prome e sosiego di djadumingu no ta hiba na santificacion ni e no ta hiba na sosiego berdadero e ta straño pa pens'e gewoon di un forma logico pero den e forma spiritual si e ta sigui. Right? Den matrimonio a lo menos un hende, aunke bo no ta spiritual, bo tin mei mira ku tin un kon ta klòp. Right? Pero e parti di Sabat si bo mester bai Beibel pa bo mir'é. I la e pone asin ke asta animal ta wara Sabat. Sa si rumannan yegi mir'é. Animal ta traha seis dia, drumi di shete, sosegá di shete. Tin bestia ta wara Sabat. Pa bo sa ku ta asta den e reino animal ku no ta lesa nan Beibel mes ta wara sabat. Sa nan por lesa, no? E ta bestianan ta. Amen. Dios a krea e naturalesa den e forma ei. Ok? Ok, tremendo. Awor, dus nos tin ku warda, òf mihó bisa, nos tin ku, mihó bisa asinki, adorá e Kreador tur dia, pero e di shete dia ta un speshal ku nos ta bin esaki dje. Ok, bueno, laga nos ban wak kiko ta pone ku nos por haña e marka di e bestia aki. Ok, laga nos wak den, kua me ko'i? Deuteronomio ocho, versíkulo 11. Nos bai Deuteronomio ocho, 11. Stay, 8, 11. Tene kuidou pa bo no lubidá Señor bo Dios dor di keda sin warda su mandamentunan, su ordenansanan i su statutonan ku mi ta ordená boso, ku mi ta ordená bo awe. Sí. Lubidá. Un rato, Zeni. Sandra. Tras un medio peje por peje por di Samuel un paño. Sí. Dus kon ta sali bisa na versíkulo 11? Tene Tene kuidou. Pa no Pa no lubidá. lubidá Señor bo Dios dor di keda sin warda su mandamentunan, Juist. su Anto kon e ordenansanan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. Ok. Dus nos tin e peliger of tendensia di lubidá. A mir'é? Anto nos a kòrda kon Éksodo 20 a kuminsá, versíkulo 8, kon el a kuminsá? El a kuminsá ku e palabra Nos wak Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Ok. Ke manera esaki ta bisa kòrda dia di sabat? Anto aya banda aki nan ta bisa no Kòrda lubidá. no lubidá. Juist. Ke manera di nos tin tendensia di hasi kiko? Lubidá. Anto Dios ta bisa nos kòrda. Ok, awor pa bo kòrda bo tin ku herhal. Mira, dus e ora bo tin ku herhal djadumingu, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, kòrda riba Señor. Anto e di shete dia bo, bo ta bin outomatis awor, si ke Dios ku bo kòrda riba dje for djadumingu te djabièrnè. Bo kòrda? Ok. Sí. Bon, nos kohe versíkulo 16 i 18 tambe. Nos kohe 16 i 18. Di Deuteronomio Cosme of? Sí, Deuteronomio 8. Den desierto el a alimentá bo ku mana ku bo tatanan no tabata konosé pa e humiyá bo i pa e pone bo na prueba. Pa na final hasi loke ta bon pa bo. Dieshete tambe? Sí, te ku 18. Sino bo por bisa den bo kurason, Ta mi poder i e forsa di mi man a gana e rikesa aki pa mi. Ma kòrda Señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa, pa e konfirmá su aliansa ku el a hura na bo tatanan manera ta te ta awe. Ok. Ok, dus e ta bisa, e ta sali bisa no lubida, versíkulo 11, versíkulo 8, kòrda riba Señor bo Dios. Right? Pasobra e ta duna bo poder pa gana Rikesa. Dus, djadumingu, e ta nabe poder pa gana rikesa. Djaluna, djamars, Djarason, djaweps, djabièrnè, e ta duna bo poder pa gana. Si bo a bon, hende ta haña straño awendia ku nan ta bisa, no, djasabat ta di traha. Mi no ku ehèmpel awor, si tur shofèr di bus wara sabat, brandweer di wara sabat, e dòkter di wara sabat, hendenan na Aqualectra disidí di wara sabat, ta konta aseo. Pero bo por ripará ku djadumingu kasi tur lugá ta será. Di baina tin bus ta kore. Lugánan ta ketu, kasi tur hende ta paden. Nos a mira djadumingu ta manera ketu. Awor dikon no sabat e di shete dia ta manera e ta djadumingu asina? Straño, no? Keme e kos ta posibel. Ta numa e ta puta riba un dia robes. E hendenan tin e buta riba e dia robes. Anto nèt e djasabra, ku ta e di shete dia, ku Dios a establesé, e dia ta esun di mas drùk den ter siman. Nos a mira ke nan ta bisa djabièrnè happy hour. Hende pará na snack ta bebe. Ah, boroto, bochincha te na laat. Ok, djasabra meinta bai kue nochi drùk drùk. Tur hende ta bai kumpra kos. Pero tòg ke men fo'i di e abrida di sabat tur e sera drùk drùk. Tur hende lubida Dios mes. Anto djadumingu e hende ta drumi rustig, e ta keda su kas, e ta bai su iglesia djadumingu meinta ke men e ta un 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 strategia ke enemigo a traha pa ku e sabat a si'e bari'e fo'i hende su mente pa hende por lubida e sabat mes, anto el a kambia di dia. Bo sa mira kon strategis e asuntu ta. Hinká den otro. Pasobra e hende ta lubidá ku ta Dios ta duna nan forsa pa traha, pa gana rikesa. Right? Anto wak, lanos wak versíkulo diesshete atrobe. E ta bisa, Si no bo por bisa den bo kurason, Ta mi poder i mi forsa di mi man a gana e rikesa aki pa mi. Ke men si hende lubidá ku ta Dios ta proveé, Dios ta duna poder, kiko hende ta kuminsá hasi? E ta kuminsá pensa ku ta mi mes, ku ta mi forsa m'a trae kas aki, ta mi, ta mi, ta mi, ta mi, ta mi, ta mi. Right? Anto Dios ta wòrdu lubidá. Nos a mira kon e asuntu aki ta, mi rumannan. Kon serio e asuntu di Sabat aki ta. Sí. Eigenlijk, sí. Pero, wak, e ta kuminsá ku nan ta voorbereid fe djabièrnè, tò? Sí, sí, sí. Djabièrnè promé ku solo ba. Sí. Ke men ami ta papia di un Joods ku m'a mak mi. Sí. Djabièrnè promé ku solo ba ke men el a limpia kas, el a hasi tur kos. Djasabra e ta bai, e n ta hasi nada, djasabra nan ta bai sinagoge ke kon a dinai, na misanan. Pero seka nan tambe djadumingu nan no ta hasi nada. Ja, eigenlijk Pasobra djadumingu. nan mi ta mira djasabra, mi ta mira Sí. nan, mi ta kòrda mi ta traha na rai, nan ta hasta kana na pia bai Sí. misa. Pero tin un parti nan, no? Wak, e sabat, den e sabat bo ta, wak, sabat tin be tambe a para bira manera Ta gewoon e dia te ko. Pero no ta e dia eigenlijk su so te kos. Pasobra Bijbel ta bisa ku Hesus ta Señor di Sabat. Anto e hudiunan, ke kiko nan ta warda ainda pa bin? Hesus nan ta warda ke tu bai. Sí, dus e Sabat no tin nut. Pasobra ta gewoon un dia bo ta wara, it make sense. Sí. Pero si bo topa bo ku Hesus, ku ta bo Kreador, si riba e Sabat, anto e ku ta kambia. Sí. Comprende? Dus e nanan, ya, no ta tur tur hudiu, pero nos sabi ku e hudiunan tambe meskla, ya. Dus e hudiunan tin tin e pa tradishon, tin a meskla, dus e hudiu no ta e, ya, nan tin sierto kustumbernan ku bo ta bisa okey, tin su rais bíbliko, pero e no ta mas un nashon ku bo por wak riba dje aktualmente i bisa, ah, ta en bay kopi'é. No, pasobra souiso e sabat e t'ei, pero e Creador me, Hesus me, ya no ta ward'é bin si el a bin gaba. Dus Klopt. nan no a kere den e Hesus ei. Anto ta e Hesus ei ta esun ku ta duna nos e sosiego, ke men nan a keda meun kansá. Nan a warda e sabat kansá, sali kansá. Ok, dus yori e sabat ta mará na Hesus, pasobra i riba ta bai enkontrá ku Hesus ku a bin kaba. Te el a muri, te el a resusitá, te el a subi na man drechi di su Tata, te e ta e ta nos abogado aktualmente, te e ta preparando pa bin bèk un bes. Klopt. Ke men di sabat no ta sabat sin e doño di sabat den dje. Right? Dus sin Hesus den dje, ya, ku ei da nada. So kora bon, no ta e Tata a bin muri, sino la, sino Cristo Hesus a tuma esei riba dje. Anto e Tata ta wak nos, si nos a apseptá Cristo pa medio di fe, pidi pordon, kombertí, tur esei pa medio di fe den Cristo Hesus, e Tata ta wak Hesus su sanger deramá, presioso, sin un piká den dje, e ta wak e, e ta wak mi komo si fuera ami no a peka, si mi ta den Cristo. Pero si mi no ta den Hesus, ya, mi piká ta keda. Sí, So, no klopt. tin na, no tin nada pa, pa limpia mi. Ta Hesus so, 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 so por limpia nos. Dus, sabat nos ta bin topa ku Cristo. Ku a bin kaba. Te te ta intercediendo pa nos. Dus inanan, ok, hudiunan tin e dia korekto, e ta un parti korekto, pero e falta Hesus den dje. Anto e ta bira, e ta bira nutteloos. Ja, dus esei ta e punto. Esei Bijbel ta bisa nos den Deuteronomio, kòrda òf no lubidá. Lubidá ken? Lubidá Dios. Right? E nan ku ta sinti pasobra ya bo tin bin topa ku Hesus. Ok. Dus, kon otro mi paña e marka dje bestia? E ta kuminsá ku lubidá Dios. Lubidá kiko el a hasi pa bo. Wak. Por ehèmpel, den e tempu di e marka dje bestia, ora ku E sali komo lei. Beibel ta bisa lo bo no por kumpra nin bende ku eksepshon si bo tin e marka. Ok. Awor, ok, bo no por kumpra nin bende, dus ta nifiká ku pa bo kumpra i bende bo mester tin e marka. Awor, un hende ku ta lubidá Señor, E pa e ricibi e marca di e bestia of lo e ricibi e marca of lo e tumele acepte dicon? Pasobra e no ta corda riba Dios cu Dios ta esun cu ta provee p'e. Pues awor ta bay stensi p'e gobierno no. Dus la mi tuma e marka dje bestia si no mi por kumpra, si no mi por bende, si no mi por traha, si no mi no por travel. Dus nan ta lubidá, bo mira awor e kos ta, nan ta lubidá awor ku Dios ta esun ku ta proveé òf por proveé. Bo mira ku lubidamentu e ta bai hiba nos na risibí e marka dje bestia. Ok, hopi importante. Ok, kòrda, no lubidá, e ta bisa. Kòrda i tambe no lubidá. Pues Dios un Dios, òf Dios ta duna nos poder pa traha, salú, forsa pa nos por traha, pa nos haña rikesa, haña entrada. Ok, anto nos sa ku nos por traha seis dia, e di shete nos tin ku keda kòrda sosegá, nos tin ku binse ku Señor, i e ta duna nos poder. pa nos por gana nos pan di kada dia. I asina nos ta kana topa i bin ku alabansa i gradisimentu riba e di shete dia pa loke Dios a hasi pa nos den e seis dianan ku a pasa ku ta trae lomba. Pues nos no por lubidá esaki, sino nos ta terminá risibiendo e marka di e bestia. Oke, ken ke lesa versíkulo diesnuebe? Mesun Deuteronomio ocho. Deuteronomio ocho, diesnuebe. I lo sosodé ku si algun dia bo lubidá Señor bo Dios i bai tras di otro diosnan i sirbi nan i adorá nan, mi ta duna testimonio kontra boso awe ku siguridat boso lo peresé. Ok. Ke men ora bo lubidá Dios, tras di ken bo ta bai? Satanas. Sí, dios falsu, Satanas. Ma mira ke men keda kòrda Dios djadumingu pa djabièrnè, top'é riba su di shete dia ta hopi importante. Ta dor di lubidá Dios nos ta adorá dios falsu, kual ta de hopi forma tin di adorá dios falsu. Hopi forma tin, hopi manera tin pa adorashon falsu. Right? Dus providensia mes ta unu. Keda kòrda ku ta Dios ta proveé. Manera e orashon ta bisa, Duna nos awe nos pan di kada dia. Ke men di pidi Dios, e ta proveé. E ta na bo pan. Ta na bo medionan, ta na bo tur kos. Dus hopi bia nos ta tende di rekonosé Dios komo Kreador solamente riba Sabat. Right? Hopi bia nos ta bisa, ah si, warda e Sabat, warda e Sabat. Bon, pero ke tal di e seis dianan ku nos ta kana bin topa kuné na e di shete? Wak e dus e spiertamentu ta pa nos no lubidá Señor nos Dios kon El a duna nos e poder henter siman. Pasobra si nos lubidá, nos ta bai yega na sirbi otro dios. Fofelu no, mi ruman, e ta fofelu paso bèrdat. Hopi bia nos ta nos ta focus solamente riba e di shete, lubidá e preparashon pa kana yega e di shete. Ok, laga mi wak ku mi por share e sita aki. Laga mi wak. Nos ta lesa un verso, nos ta sera. Ok, e ta bisa, e ta bisa den e, e ta bisa den e buki, but unless we do yield ourselves to the control of Christ. Dus te na momento, of si nos no someté nos mes na e control di Cristo, We shall be dominated, sí, nos lo wòrdu dominá dor di e malbado. Nos mester inevitablemente ta bou di kòntròl di esun òf e otro di e gran podernan aki ku ta den kontienda pa supremasia di e mundu. Dus sea nos ta na banda A òf banda B, sea na banda di Satanas òf banda di Kristu. E ta bisa yori, It is not necessary for us to deliberately to choose the service of the kingdom of darkness in order to come under its dominion. Ke men di, bo no mester skohe eigenlijk pa ta bou di e reino di Satanas, pasobra esei, pero bo no skohe Cristo, bo skohe esei kaba. Ta sea esun of e otro. E ta bisa, we have only to neglect to our all ourself with the kingdom of light, if we do not cooperate with the heavenly agency, Satan will take possession of the heart and will make it His abiding place. Mire, dus Cristo Jesus tin cu yena e, e, e nos bidanan completo. Si e no hacié, enemigo sí lo hacié. No, Jesus ke hacié, pero e pregunta ta, ami lo ke? Dus e ta, e ta sumamente serio. Um, manera ta bisa den Mateo 12, 30, Hesus, bo no ta ku mi, bo ta kontra mi. Pues si bo no reflehá riba loke Dios a hasi pa bo for di djadumingu te ku djabièrnè, nunka lo bo tene e Sabat di un forma santu. Right? Dus hopi importante pa bo por warda e Sabat manera mester ta, e ta kuminsá na kòrda riba Dios, kohe Señor. Ami kohe Mateo, nos ta sera ku Mateo 12:30. Mateo 12, vers 30. E ta bisa, Sí, laga tur dos krese huntu te na kosecha. I na e tempu di kosecha lo mi bisa e kosechadónan, Rekohé e yerba shimaron promé i mara nan na bòshi pa kima nan, ma rekohé e trigu wardá den mi magasina. Ok. Dus, ke la bisa? Laga tur dos krese huntu. I tambe bisa, esun ku no ta ku mi ta kontra mi. Mateo 12, mi sa ku mi net un vers. Mi bole lesa atrobe. Esun ku no ta ku mi ta kontra mi, i esun ku no ta rekohé huntu ku mi ta plama. Dus esei ta palabranan sierto di Hesus, nos mester ta tur tur kuné, sino nos ta plama. Ok, len wak si tin pregunta. So touch varios parti awe. Ta duidelijk? Tabata duidelijk, Steven. Sí, Yes. ta duidelijk. Ok, ok. Sí, segun nos ta sigui bai den dje, nos ta bai mira despues e parti di e redenshon tambe ku tin durante de seis dianan bin topa riba e di shete. Right? E ta, ya. E esun e asunto aki di e sabat ta e mi sa ta bira e piedra di toke final. Pasobra ta Dios, dos Dios, ne? Satanas ta play Dios, pasobra tin esun ril ku ta Hesus, ku ta realmente Dios. Dios ta, ya, bo bisa ku ta un guera spiritual e koki ta. E yunan di Dios ta konfia i dependé totalmente riba Hesus, e otronan ta un pia den un pia afó. Pero nos tin ku dependé total di Hesus. Bueno, si no tin nada otro, e ora ei nos ta sera e akinan i nos lo bolbe bèk otro siman ku Dios su poder djaluna. Pa nos sigui studia. Yes. Yes. Ok. Sí. Bueno, bueno, tremendo. Ok, laga nos tin un palabra de oracion ahora. Reza. Tata Santo, nos tin bo danki. Danki Señor pa bo palabra, danki ku bo a proveé e estudio aki pa nos Señor, nos por a studia i mira en bèrdat Señor ku seis dia bo a manda nos pa obra, pero e di shete dia abo ke obra den nos renovashon, sosiego i tur esakinan Tata bo ta proveé pa nos. Ta nos orashon, o Dios, den e nòmber di Hesus. Amen i amen. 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 Yes. Danki, Steven. Danki. Nada. Aha, Yes. pasa un bon dia. Amen. Sí, Un Boa dia tarde. bendicioná.